16 қыркүйек күні Астана алаңында. Кешкі 17.00-де еліміздің ең басты музыкалық фестивалі «Гәкку дауысы 2017» өтет. Тек қана сүйікті әншілеріңіз сіздер үшін жанды дауысты ән айтпақ. Жұлдызды қонақтар қатарында Димаш Құдайбергенов, Беркут пен Аиша, Джейран, Ринго, Алио Қапов және басқа да жұлдыздар қатысады. Сәлем! Бәрі де әні! Құрметті алматылықтар және қала қонақтары, еліміздің басты концерттерінің бірі. Гәкку дауысы. Гәкку дауысы. Гәкку дауысы. Гәкку дауысы. Гәкку дауысы фестиваліне шақырамын. Келіңіздер, өте ыстық болады. Мен де сол жерде өнер көрсетемін. Шоу болады. Сіздердің сүйікті әндеріңізді орындаймыз. Сіздерді асыға күтемін. Келіңіздер! Жаңа туындымызды сіздерге табыс етеміз. Қалқаманыңдар. Көңіл көтереміз. Келіңіздер. Өте-өте қызық болады. Гәкку дауысында кездескенше, достар. Бұл соңы емес. 16 қыркүйек күні Гәкку дауысы фестивалінде кездескенше, ағай, сіздерге ыстық сағынышпен Димаш Құдайберген. Көптен күткен кешті халықтың сүйікті әншісі Қайрат Нұртас ашпақ. Ол жанкүйерлері мен кеш қонақтарына бірнеше әндерін ұсынбақ. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. 16 қыркүйек күні сағат 17.00-де ескі алаңда Гәкку дауысы фестивалі өтпек. Мен алғашқы шығамын. Мені көргілеріңіз келсе, ертерек келіңіздер. Қапы қалмаңыздар кештен. Сіздермен бірге Қайрат Нұртас. Аталмыш кеште сіздерді керемет тосын сыйлар күтуде. Сондай-ақ концерт Гәкку арнасында және де интернет желісінде тікелей эфирде көрсетілетін болады. Мұндай мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Баршаңызды Гәкку дауысы 2017 фестивалінде асыға күтетін боламыз. Кіру тегін.